Ekipa konjunta kompostu husi Seguransa Sivíl no Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Viqueque, muda ona vendedór sira husi merkadu antigu Viqueque Vila ba merkadu Olobai, ne'ebé mak antes ne'e konstrui ona husi governu liuhusi autoridade munisipál. Sekretáriu Munisípiu Viqueque Asuntu Sosiál no Organizasaun Komunitária, Acácio de Souza hateten, iha loron 10 fulan Agostu tinan ida-ne'e, ekipa fó ona data atu vendedór sira muda husi fatin ne'ebá ba iha merkadu foun tanba iha kondisaun di'ak atu sira fa'an sasán. Ya, ita muda negosiante, ita-nia negosiante sira husi merkadu antiga, sira muda fila fali ba merkadu foun ne'ebé maka ita prepara iha autoridade munisípiu preparadu iha merkadu Olobai. Ne'ebé sira muda ba iha ne'ebá. Para atu bele seguru, fatin seguru tanba ita prepara kondisaun hanesan bee, eletrisidade, saneamentu, mós asegura sira tau hela be, ita halo hela be moru protesaun ba sira, seguransa sira iha hela iha ne'ebá, ne'ebé sira ba iha ne'ebá, maka proteje sira-nia sasán sira iha ne'ebá. Sira koopera di'ak, koopera di'ak, hodi sei hodi loira kedas koopera, ita mós fasilita mós transporte ba sira, hodi sei hodi berua, ohin ita sei fasilita sira nafatin, ne'ebé sira koopera di'ak, sira ba koopera. Iha balu tanba iha ida rua maka hanesan ladún koopera, mas maibé sira signifika dehan katak sira rasik sobu, ita fasilita transporte ba sira hanesan ne'e. 89, sira 89 identifika husi jestaun merkadu. 89, horisehik, sira loloos, sira-nia sasán sira-ne'e hasai ona ida karik, oras ne'e bele jestaun, sira be forsa traballu ita-nia mai, ajuda hela sira para bele sobu. Mas maibé horisehik sira na'in 10 mak dehan la hasai, mas agora daudaun ita hasai hela daudaun ne'e. Ne'e, ezatamente. Ne'e moos tiha. Extra iha hela. Extra iha para bele suru moos tiha kedas. Para orsida bele halo fali buat seluk ruma ne'e orsida autoridade sira mak bele halo. Ha'u somente muda de'it. Ha'u responsabilidade muda hela de'it vendedór sira ba iha merkadu foun hanesan ne'e. Husi parte polísia sira, seguransa sivíl, bombeirus, autoridade hotu-hotu ne'ebé mak iha munisípiu ne'e, ne'e fó apoiu hotu tomak ohin loron. Ida-ne'e, komesa horisehik hodi berua kedas, sira halo negósiu iha merkadu foun ne'ebá. Nia dehan antes ne'e negosiantes hamutuk 89 maka okupa merkadu antigu hodi hala'o sira-nia atividade tranzasaun fa'an no sosa. Iha fatin hanesan, Diretora Jestaun Merkadu no Turizmu Munisípiu Viqueque, Mirandolina Fátima da Costa Guterres relata, antes muda negosiantes sira husi fatin ne'ebá, ekipa hahú ho prosesu identifikasaun, rejistu no distribuisaun billete hodi preenxe nune'e bele muda ba merkadu foun. Ita hahú nia prosesu hahú komesa mai. To'o agora ita muda ita-nia vendedores sira ba ne'e, ne'e ita hahú iha kedas ita komesa ita mai identifika, depois ita mai rejistu tiha sira hotu, ita mós iha preparasaun, ita prepara billete, ita fó ba sira. Ita mai, ita fahe tiha billete ba sira, ita mai fó-hatene tiha ba sira, depois ita mós iha enkontru ho sira. Enkontru ikus liu mak iha dia 24 de junho, ita enkontru ikus ba sira mak ne'e, ita, julho, ita enkontru ikus mak iha dia 24 de julho, ita fó-hatene kedas sira katak ita iha ona be kalendáriu atu muda sira, hahú iha dia 10 to'o dia 23. Hahú iha dia 10 to'o dia 23 ne'e, sira na'in tenke prepara ona sira-nia sasán, sira halo sira-nia sasán para sira bele muda rasik. Kuandu dia 24, mak ita agora ita ko'alia daudaun ne'e, dia 24 ne'e, ne'e ita muda obrigatóriu. Ne'ebé ita-nia negosiante sira lubuk ida mak bá ona, sira bá ona halo negósiu iha ne'ebá, balu mak seidauk bá, mak agora daudaun ita hamutuk hela iha ne'e, ita muda sira atu lori sira bá para sira bele bá halo negósiu ona iha ne'ebá. Diretora bele relata liga ba ita-nia númeru negosiante sira ne'ebé mak agora realoka ba merkadu Olobai rasik? Ita iha 189 negosiante. Ita iha ida-ne'e, depois ita mai ita rejistu tan husi sira ne'ebé mak iha dalan-dalan husi ita foti hotu, ita rejistu hotu, ne'ebé totál hamutuk 190 tanba sira ida iha Olobai, ninia husi dalan ne'e. Ne'ebé ita agora konsentra uluk ba mak sira iha merkadu rua ne'e, merkadu Tuan ho merkadu Sersaun, ne'e mak nia totál hamutuk kios tama ho, iha tipu atividade oioin, iha kios, iha mini resto, iha matadouru, na'an nian ne'e mós iha, iha produtu lokál, ne'ebé ita muda ona Sira ba iha ne'ebá, sira totál hamutuk 189. Maibé sira barak mak apoiu ita, muda ona. Oinsá, fatin sufisiente ka lae merkadu Olobai rasik? Fatin ne'ebá ne'e sufisiente tebes. Depois sei iha espasu mós sei iha tan. Ne'ebé se karik sira muda hotu ona ba, depois ita mós iha ne'ebá ita iha seguransa, ita mós iha jestór, ne'ebé merkadu ne'ebá ita sei la bá hela bá. Ita sei halo negósiu tuir oráriu ne'ebé mak ami jestaun merkadu halo planeia tiha ona. Oinsá fasilidade sira, liuliu bee moos, eletrisidade sufisiente ba ita-nia negosiante sira ka lae? Ita iha bee moos, ita iha mós eletrisidade. Bee moos ita sufisiente tanba ita iha ne'ebá iha bee profil haat. Ami husi jestaun merkadu, ami apoiu tan profil rua, husi PAM, ita husi autoridade, autoridade apoiu tan ita profil boot rua. Ne'ebé ita iha ne'ebá iha profil haat, ne'ebé ba BTL, BTL hodi bá informa ona katak bee sufisiente. Bee sufisiente tanba bee kuandu ba Olobai loron tolu foin sai dala ida. Iha okaziaun ne'e, reprezentante negosiante Merkadu Antigu Viqueque Vila, Sebastião Faria Guterres, dehan parte negosiante sira koopera ho desizaun governu hodi muda ba edifísiu foun. Kondisaun di'ak ba, ami ba hela metin ba mak la kuli, ami ba, ami suku. Ba suku Nareka. Sin, ha'u suku Nareka. Kontribui, ne'e ami pila lima ne'e mak ami selu ba selu bensa telen ba. Ami pula-pula ba selu ba. Tintina. Sembako, kota murta. Tuir dadus, negosiante ne'ebé muda ba Merkadu Olobai hamutuk 189, kompostu husi Merkadu Antigu Viqueque Vila hamutuk 89, fa'an sasán no modo sira iha dalan ninin hamutuk 100.